I ja ogółem witam bardzo serdecznie. Ja jestem Niklaus. Ze mną jest moja urocza asystentka Patrycja Mordora. Witam wszystkich na żywo na czacie na moim kanale Twitch TV Niklaus, gdzie serdecznie zapraszam. To jest, moi drodzy, beta, jeszcze nie open, bo open jest od godziny 19, a mamy w tym momencie godzinę 14:29. Także jeszcze to jest zamknięta beta, do której się dostać było, no, co najmniej trudno, bo kody nie działały i tak dalej. I gram w to w zasadzie tylko z jednej pobudki. Nie, w ogóle postaramy się do tego podejść obiektywnie. Obecna tu Patrycja będzie pilnowała mojej obiektywności i osądu, żeby nie było, że ja jestem na Call of Duty zawzięty i że się na tej grze po prostu niesprawiedliwie do niej podchodzę. Także no, moi drodzy, co my tu mamy? Ja jednego mecza zagrałem tak sobie testowo. Mamy tu jakieś Specialist Headquarters. Tu mamy takie postacie jak Ajax. To chyba tworzony z myślą o tym płynie do mycia. Bateria. Mamutarci moż inno nie przefanzol za głupoty pozdro ze Zabrza, pozdrawiam Pati 8 złotych. A mnie nie pozdrowił, fajnie, dzięki. A nie ma takiego czegoś jak przefanzol, bo fanzolić to jest mówić głupoty, ale dziękuję. Mamy Crasha, mamy Firebreaka, mamy Nomada, o to jest ten Artur chyba kolega. O. Mamy Proroka, mamy Rekona, Ruina, Serafa i Torkwa. Torkwe by się to czytało. Torkiu. Jak widzicie, każdy ma inną jakąś taką broń i każdy ma tak zwane special issue, czyli specjalny problem. No i mogą ich używać, no i to na przykład wybieracie sobie takiego, ten jest śmieszny. Defender, Torkwe. Tu można by coś było robić, ale ja tu mam wszystko poblokowane jeszcze póki co. No on ma na przykład barykadę taką, która jeszcze wysyła takie, bo ja już nim grałem. Takie mikrofale bodaj, one jakąś tam wrogów od tego wywują. Torki, a nie Torkwe? Torkwe. Z łaciny QE się czyta kw. No i to takie, no pierdoły takie, no, co ja wam będę gadał. Skorstriki, no to tradycyjnie UAV, rakieta, chopper. To jest to samo dosłownie w Call of Duty od 30 lat. A bez kozery powiem, że od 40. To ja i na nowym koncie zapomniałem hasła. Co? Nie rozumiem, o co chodzi, ale okej. Dobra, no to do rzeczy. Mamy tutaj następujące tryby. Heist. Und das Heist. Tutaj jakąś, no możecie sobie przeczytać, znacie angielski przecież. Trzeba złapać pieniądze i się ekstrakcjonować. I który pierwszy team się ucieknie z kasą albo wyeliminuje wszystkich wrogów, to wygrywa. Taki payday. Taki payday, no. Kontrola. No to po prostu przejmowanie obiektów. Capture Mosh Pit. No to jest Mosh Pit, to jest taki miks, taki miszung, jakby to powiedzieć, takie wymieszanie wszystkiego. I tu macie hardpointa i dominację. Chaos TDM, no to jest deathmatch, 6 na 6, team deathmatch po prostu. Tylko nazwa jakaś taka bardziej jest, żeby brzmiało mądrzej. No a Search and Destroy, no to po prostu niszczenie, wysadzanie obiektu, no graczy od 8 do 10 tyle. Czyli najwięcej graczy na mapie 12. Dużo. Weźmiemy sobie na początku tradycyjny po prostu deathmatch 6 na 6. Obadamy klasy, obadamy mapy i tak dalej. To będzie ta jedna z ładniejszych map. Jeżeli chodzi o grafikę, no to tam w zasadzie wszystko jest na najwyższe ustawione. Opcji graficznych jest dużo, także powinno to nawet na słabszym... Nie wiem jak z optymalizacją, no mam tylko jeden komputer, także ciężko mi to stwierdzić, jak tu wygląda optymalizacja. No. I wybieramy sobie, no po kolei, Ajaxa. Jak widać są problemy jakieś z ładowaniem się tekstur na początku, ale to już było wcześniej. No i tak to wygląda. No nie wiem, co wy myślicie o tym, ale nie wiem, czy
Muszę to ściszyć. We've lost control. Co jem? Kanapkę z serem. I kabanosa. O. No nie wiem, powiem wam, nie wiem czy to jest godna grafika na grę w 2018 roku. Wydaje mi się, że chyba nie. Można pływać. Nie wiem czy w jakimkolwiek Call of Duty wcześniej dało się pływać i nurkować. I nawet jest rybka. Sharpshooter. Aha. Z dziwną mam myśl ustawioną. Attack deploy beacon has been destroyed. No powiem wam, że jak na Call of Duty wygląda nie najgorzej, ale jak na gry w tych czasach to wygląda kurde... Trafiłem kogoś. To wygląda kurde słabo. Nie, pod wodą... Enemy UAV above. No nie ma problemu generalnie. To wygląda jak Far Cry 3. No, kurde. Ja osobiście myślę, że do Far Cry'a to sporo temu brakuje. No ja się tu z killem nie popiszę, bo ja już dłuższego czasu w takie pierdolcowe, jak to mówię, FPS-y nie grałem. Patty, a weźmiesz ten telefon, bo ja nie mogę myszką ruszać. To Wiedźmin co wyszedł... Nie no, to w ogóle tak jakby, no nie porównujmy. Tylko, że po prostu chodzi o to, że nawet jak na Call of Duty to nie urywa jakoś dupy. No to graficznie wygląda... Wydaje mi się, że były już lepiej graficznie wyglądające Call of Duty. Sharpshooter. No i... O kurwa, pa i z kolby, kurwa i walę na ryj, przepraszam, się uniosłem. Dobra, Patty, co ty obiektywnie, co ty myślisz, czy to jest gra godna 2018 roku No graficznie nie. i tytułu AAA potężnej marki, która już zarobiła tyle pieniędzy, że mogłaby sobie pół świata kupić, to no mnie się wydaje, że Raczej jest nie chyba nie. Kamil, daj suba, a nie dupisz fleki na czacie. Nie wiem, no jest na czacie, jest gremium ludzi, każdy może się wypowiedzieć. Czy na YouTubie pod materiałem. Sharpshooter. Ojej. Znaczy, no powiem tak, na pewno to będzie miało fanów, tak jak każde Call of Duty, bo w to się po prostu... No to jest Call of Duty, no nic odkrywczego. Nie wiem w sumie co odkrywczego mogłoby być w Call of Duty, ale mogliby tę grę przynajmniej przenieść na inny silnik graficzny. No bo to serio, feeling postaci i grafika i udźwiękowienie... Oj, nie mam drugiej broni. Wygląda... no to... no nic się nie zmienia w ogóle. Czemu ja mam taki dziwny akcent? Ja mi się wydaje, mam normalny akcent. Normalny śląski akcent. Hej, Xexus. Far Cry 3 wam to przypomina. No bo akurat mapa jest... no staram się w tej grafice znaleźć coś takiego pozytywnego. Ale no powiem wam tak, no jakość tekstur nie jest jakaś zła. No tutaj na przykład jest nawet spoko, jak się podchodzi do obiektów. Ale no, kurde, nie wiem, no oświetlenie dupy nie urywa, wszystko to jest statyczne. Absolutnie nic w otoczeniu, no... To wszystko jest, wiecie... To jest tak jakby, no, nieruchawe. Nic tutaj nie zrobicie totalnie z otoczeniem. To wszystko jest nawet, no, ale to już... Takie rzeczy to akurat były 15 lat temu w grach. A nie, trybu Battle Royale w becie nie ma jeszcze. Znaczy no mapka jako całokształt to jest dość przyjemna taka, w sensie nie... Znaczy no nie ma na pewno odruchu wymiotnego jak się na to patrzy, no ale... To się po prostu graficznie... Graficznie od momentu Call of Duty 2 to tu raczej się po prostu nic nie dzieje. No. Ani gameplayowo. To jakby mi na przykład powiedzieli, że to jest jakiś
reskin, albo że to jest jakiś, nie wiem, że to jest DLC do Bad Company, nie, do Bad Company, co ja gadam, do Black Opsa 2, no bo do jedynki nie, ale do dwójki, no to bym uwierzył. Albo do jakiegoś Advanced Warfighter, czy tam Warfare, albo ciul tam jeszcze wie co, bo mi się już te Call of Duty od jakiegoś czasu mylą. Bo wszystkie te futurystyczne Call of Duty na moje odczucie wyglądają no bardzo podobnie. Od Koda 4? No mi się wydaje, że nie. Bo Kod 4, umówmy się, jakoś nie wyglądał lepiej od dwójki o wiele. Największy przeskok to był pomiędzy jedynką a dwójką. Chociaż też nie jakiś wielki. Bo tak naprawdę to cały czas jest identyczny silnik, który był w Call of Duty 1. Czyli de facto silnik od Quake'a starego. No. Ale by tu było. Mogę sobie zaaplikować tą szczykawęcę. O, można się ślizgać. Lubię się ślizgać. Od zawsze kod miał elementy pancerne. Otóż nie. Bo butelki to już można było tłuc w Call of Duty 2 i 3 i w World at War. I w ostatnim WW2 też można było aby stłuc butelki i niszczyć jakieś skrzynki i tego typu rzeczy. To jakby twierdzić, że Unreal Engine 4 to jest to samo co pierwszy. No jest jednak delikatna różnica. A to się od lat po prostu w zasadzie nie zmienia. W jakie było ostatnie Call of Duty, Patty, co ty grałaś? WW2 multiplayer. I podobało ci się? Czyli tak se. Dupy nie urwało. No mi się na przykład nie podobało. Co z tym armorem? Z jakim armorem? Aha, bo na Q możemy zrobić coś takiego. Czekajcie, żeby nie zginąć. Możemy sobie taką tarczę wziąć i możemy ją sobie jakoś zabudować. Aha. Okej. I możemy strzelać z niej. Co to było? Battlefield 1 był dużo lepszy, no ja też mam takie odczucie. Ale z pewnością są zażarci fani koda, którym się to super podoba. No mi ostatnie Call of Duty, w które się tak naprawdę przyjemnie grało, to był Black Ops 1. I tyle. Nie, Black Ops 2 jeszcze był spoko, no. Black Ops 2 jeszcze był spoko. A po tym to już po staremu. Potem na froncie bez zmian. A w WW2 się nie najgorzej grało, ale tylko w singla, bo multi według mnie było tragiczne. Znaczy oni już po prostu zamiast iść w tych kolejnych Call of Duty w rozwijanie grafiki, czy mechaniki, czy jakichś w ogóle nowości, to oni się starają na siłę dodać jak najwięcej gadżetów. No i dlatego mamy na przykład jakieś linki wyciągane, jakieś bieganie po ścianach, jakieś cuda tego typu, no. To był pierwszy mecz z Call of Duty. Melon ma ostatniego killa. Nie, to jest najlepsza akcja. Tak, jest podwodna walka. Był słaby, nie był słaby, był średni, mocno przeciętny. Przeciętny ze wskazaniem in minus.
I cały czas w prawym dolnym rogu twórcy przypominają, że możemy sobie kupić grę. Nie wiem. Czy ktoś z was na przykład ją kupił? Czy pamiętasz tę wojnę Battlefield 3 kontra Call of Duty MW3? Pamiętam. Tak, WoW też mi się wydaje, było lepsze od WW2. Biceps kupił na PS4. Okej. No dobra. No to czekamy na następny mecz i zagramy sobie inną klasą, a potem spróbujemy inny tryb. Nie zamierzam, jak coś takiego widzę. Znaczy, powiem wam tak. Problem jest taki, że to wygląda jak dużo darmowych FPS-ów, które są gdzieś tam na Steamie do pobrania. Także no... Dzięki John Rambo za follow. Weźmiemy sobie babkę. Feministka. To na pewno babka? Znaczy, nie chcę też, prawda, nie chcę jej płci tak odważnie oceniać. No ta po lewej. No bo w sumie. To nie można tak mówić. Nie można robić przypuszczeń takich odważnych a propos płci, bo to może kogoś obrażać i za to można iść do więzienia. Ej, ale faktycznie jak Korzychowska trochę wyglądała. Wybiegła z rodzinki.pl taka wkurwiona. Dobra, no i tu tradycyjnie na X walimy w żyłę. I oprócz tego mamy jeszcze jakieś inne dodatki. Nie zdążyłem się przekonać. 69 różnych pci. Co najmniej. Można się bić na pięści. Chyba pierwszy raz w Call of Duty, nie wiem. Przynajmniej pierwszy raz z tych Call of Duty, co ja gram w nie. Dobra, co tu się rzuca? Throwing cluster grenade. Fajerwerk. No, Call of Duty streamem, Call of Duty free to play to raczej nie w tym życiu. Call of Duty to jest maszynka do trzepania grubego hajsu, a nie gra do rozdawania za darmo. Ale szacun, że tło 2D jest dopiero gdzieś tam dalej w kolejce, a nie pierwsze z brzegu. To jest postęp od czasów Call of Duty 2. Także no spoko. Zaskoczyli mnie. Na PC będzie otwarta bodaj od 19. O, leci coś. Podczas wojny walczyły też kobiety. Tak było. Cluster grenade going out. Super granat. Znaczy wiecie, jak jest za darmo beta do przetestowania, no to jednak każdemu polecam samemu sobie, jak macie chwilę czasu i i trochę wolnego miejsca na dysku. Znaczy no, 26 giga. To nie jest tak trochę w sumie. To jednak można sobie samemu wyrobić opinię, pograć i... No. Gra by dłużej żyła? No myślę, że nie. Promowali tą grę? Nie no, promowali, no w internecie mocno dość. I to jest, ciekawostka jest taka, że to jest pierwsze Call of Duty bez singla. A zamiast niego właśnie tryb Battle Royale. Nie wiem, jak ten tryb Battle Royale ma wyglądać. Czy to będzie tak jak na przykład w PUBG, że będzie wielka mapa i tak dużo graczy. Szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie tego, bo ten silnik by sobie z tym chyba nie poradził. Nie ma pomysłu na fabułę. Znaczy, w sumie, może z drugiej strony, jak mają robić na siłę
4-godzinną ciulatą kampanię. Co to? To chyba nie o to chodziło. Multiple hostile UAVs operating. Enemy Battlefield Hellstorm 5 był detected. bardziej promowany. No może i tak. Znaczy no na przykład w kampanię w WW2 to ja tylko zagrałem, bo multi w ogóle było nie warte uwagi ani trochę. A na przykład w Black... A to jest smutne o tyle, że w Black Opsach w 1 i 2 była bardzo dobra kampania. To była jedna z lepszych kampanii w ogóle w Call of Duty. Serio bardzo fajną, Deploy beacon offline. bardzo ciekawą, wciągającą fabułą. Co w Call of Duty jest rzadkością, mówmy się. Ruin To neutralized. raczej tak jest jakaś na siłę historia gdzieś tam w tle. Ty grałaś w Black Opsa jakiegoś? Nie. Assault pack right here. Ostatnio w taką fabularną gram to Enemy CUAV established Portal above. A w te stare wcześniejsze? no to gram. Patrzcie jaki kałach odpicowany. Bringing TAC deploy online. Hostiles have taken out our TAC deploy beacon. Znaczy, akurat Koda i BF-a to można dość porównywać, to są... No jak w ogóle można jakieś gry porównywać, to myślę, że Call of Duty i Battlefielda właśnie... Zasadniczo można. Call of Duty Ghost 2 zrobić. No Call of Duty Ghost to chyba akurat było najsłabszym z tych Call of Duty nowożytnych. Znaczy, ja osobiście nawet nie zagrałem w niego ani chwilę, także po sobie to nie wiem, ale... Po opinii ludzi, którzy grali, to ponoć było... mega szybkie. Battery smoked. Który Battlefield miał najlepszą kampanię? Supplies. Bad Company. First come, first served. I Bad Company 2. There's no Co jest profit pod in kół? defeat. Fight. Ja nie chcę zobaczyć. Hostile UAV circling. Wow. O, Necro. Hostile Hellstorm inbound. Hej ciby. Hostiles have established multiple no nieźle. UAVs. Hostiles have established multiple UAVs. Enemy attack chopper above. Za dużo kasy pakują w gry i nikt nie chce ryzykować nowatorskich rozwiązań. Got to ground. Nie rozumiem totalnie jak to się łączy ze sobą, no ale okej. Tagged. Good night. Tyle. Już nie mogę. Co? Nażarłam się. Serio? No. Zalegnę brzuchem do góry. Na chwilkę. No, spolszczenie w 2 było fajne. A było jedno z najlepszych spolszczeń w grach w ogóle. Defeat. Faktycznie jak Korzykowska wygląda. Trochę. Multi w MW2. Multi w MW2 też było spoko. Ale nie takie fajne jak w 1. Jak typowy kod na multi, tyle że bez skakania po ścianach. A tu właśnie jest skakanie po ścianach. Siema The One. No ale właśnie o to chodzi, że jak będą tak dalej robić, jak piszesz Mastercard, to się przestanie zwracać inwestycja w końcu. Chujowa inwestycja. Tyle mogę powiedzieć.
Z perspektywy gracza, no tak jakby perspektywa kasiastych bonzów ze studia Kill confirmed. mnie nie bardzo interesuje. Ta mapa mi przypomina tą z CS-a, jak ona się nazywała. Też we Włoszech, w takich uliczkach wąskich. Zresztą w ogóle w Call of Duty taka bardzo podobna mapa już chyba była wcześniej. A, Italii, no Italii. Czy dalej mieszkam w Bytomiu? No. O co? Nie mogę. Dzięki. Nowa normalność za followa. We've taken control. Assault pack right here. Znaczy wiecie, gra się sprzeda. Lost the advantage. Firing sensor cut. Assault pack ready. We have the advantage. Gra się sprzeda w potężnych ilościach. Szczególnie w tych dwóch miejscach, gdzie Call of Duty zawsze się sprzedają. W potężnych ilościach. Czyli na wyspach i w USA. Bo z czasem generalnie Brytyjczycy się robią coraz bardziej podobni do Amerykanów. Szczególnie jak chodzi o trendy growe. A inne też, ale to nie o tym mowa. Jeśli się sprzeda, to po co coś zmieniać? Żebym ja był zadowolony. Po to. A teraz nie jestem. A ja jestem najważniejszy na świecie. Tak jak każdy z was. Dlatego zmieniać. Z czego wynika, że kod jest bardzo popularny? No właśnie, szczerze mówiąc, to tak nie do końca wiem. Bo... ta formuła się do pewnego czasu sprawdzała, jakieś 4 Call of Duty wstecz. Aha, czemu popularny w Stanach i na Wyspach? No, znaczy... to jest tak, bardzo bym tu musiał zgeneralizować, że tam jest najwięcej miłośników niewymagającej szybkiej rozrywki multimedialnej. W sensie prostych gier z dużą ilością wybuchu i strzelania. Jakichś takich nie bardzo wymagających większej refleksji. Taking control. Pewnie nie w każdym przypadku tak jest oczywiście. No ale... no jak widać po tych słupkach sprzedażowych, taka tendencja jest. No ale Wiedźmin, no ale to tak, no ale nie, akurat mówimy teraz o Call of Duty. We're behind. Q stores open. Ej, jakiś jetpacka miał typ. No a propos WW2, to o ile... ale są nogi, patrzcie. Są nogi. I mogę się położyć, o. I mogę tutaj tak, i widać nóżki moje, kolanka nawet są. Buciki, o. Także to w Call of Duty rzadkość, to trzeba docenić. To jest beta, tak. Co to jest? A, to jakieś leczenie moich kolegów.
No, nogi w Call of Duty to rzadkość, także może to kogoś z was przekona do zakupu. Pulse going out. Wallhack! Jaki gość. Kajon się stracił. We're losing the Dawaj go, fight. dobra, dawaj go. Stój! Aha, no to jeszcze a propos WW2, to o ile singiel był nie najgorszy, nie był, znaczy nie najgorszy, przyzwoity, no to multi było straszne, totalnie, Jezu, okropne. Te wszystkie murzynki w SS biegające i drące się po polu bitwy i te dodatki z kosmosu do broni i te małe, w ogóle chaotyczne, totalnie tragicznie zaprojektowane, nieprzemyślane mapy. Nie, to jakaś masakra była. Okropne. To aż się chciało na odtrutkę odpalić starego koda 2. Albo chociaż WAW. Jak uruchomiłem betę? No, ja mam dostęp do tej wcześniejszej, bo otwarta startuje od 19. O, pyp. O, przepraszam. Tutaj jest interakcja. Można mąkę czy tam kawę ściepnąć. Sensor dart away. Assault pack's down. Come get it. We're marked. Czym BO4 różni się od pierwszego BO? No, wszystkim innymi czasami. Oprócz, no, znaczy w sumie różni się na tyle, ile się może Call of Duty różnić. Dzieje się w zupełnie innych czasach. Enemy attack chopper above. Bardzo przeciętnie. Nawet bym to tak trochę poniżej Enemy hellstorm przeciętnie. detected. Hostile UAV circling. Aj. Jeśli chodzi o sam gameplay, to Call of Duty się nie różni totalnie niczym, ale to Call of Duty w ogóle od siebie się nie różnią niczym gameplayowo. Od jedynki praktycznie. No, nie oprócz tego, że tu można biegać po ścianach i latać jetpackiem jakimś. Wiem coś na temat Diablo 4 i StarCrafta 3. No, że wiem tyle, że nie ma takich gier. W 2019 miałby wrócić MW4. Znaczy ja się trochę boję, bo w MW, jeżeli chodzi o MW, to jedynka była super. Jedynka była totalnie superowa, naprawdę. Jedna z ulubionych moich gier w ogóle. I jedno na pewno z najlepszych Call of Duty. MW2 było spoko, ale już nie było takie dobre jak pierwsze MW. They're gone. No i MW3 było słabsze niż MW2 i to jest taka równia pochyła. Także boję się, że Q stores open. kolejne mogłoby być jeszcze słabsze. I jest też ryzyko, że przenieśliby je znowu w te czasy takie bardzo jakieś futurystyczne, co by na pewno nie zrobiło na dobre tej serii. Wszystkie wątki zostały zamknięte w trójce. Znaczy czemu zamknięte? Niekoniecznie zamknięte, przecież jak się kończyła trójka? Że z tym ruskim się walczyło. No ale Price żyje, nie? Zresztą Price ginie i żyje na nowo, także właśnie to jest to dobre w MW, że tam są te postacie typu właśnie Kapitan Price, albo jak był wcześniej Soap. No Soap zginął chyba już na amen, jednak się nie pojawi nigdy. To oni są, to jest fajne i dlatego są fajne single. Make that push. No w Black Opsie też bardzo fajną postacią był. To był taki triarkowy odpowiednik Price'a. To był... no... ten ruski. Jak mu było?
Wiecie o kogo chodzi. Ruski z brodą. AOR is lost. Mission Jakby is Redzi Charlie Fox zrobili strzelankę, ale Redzi nie robią strzelanek i nie wiadomo czy by wyszła im jakoś specjalnie dobrze. He's gone. Tak, co go Gary Oldman dubbingował, dokładnie. Reznow. That's a kill. Reznow chyba, nie? Reznow to był bodaj. Cyberpunk będzie. No ale to jak będzie, to będzie. Na razie nie ma. Co do tego jeszcze dużo wody upłynie. W Odrze. I we Wiśle też. O, mogę sobie robić klasę własną. Wow. Spoko. Dobra, spróbujmy sobie inny tryb. It's done. W Bytomce, dokładnie. Create class, proszę bardzo. Mamy tutaj różne rodzaje broni. Możemy sobie oglądać. Ja już widziałem w kilku grach. I mamy co? Assault rifle, submachine guny, tactical rifle, light machine guny i sniper riflesy. No na razie to tego nie mamy tutaj szczególnie dużo odblokowane. A zróbmy sobie taką z pistoletem maszynowym. Aha, żadnych attachmentów na razie jeszcze nie mogę. Okej. Pistola. Steam shot, equipment charge. Aha. Przecena na killstreaki, to ciekawe. Dobra, to wygląda. Tutaj perki. Aha, jeszcze mamy ekwipunek do wybrania. Special issue. Jakieś dzikie karty. To weźmiemy. Że możemy sobie... No, odblokowywuje slot na dodatki do broni, tylko że tych dodatków dalej nie mogę mieć jeszcze, nie? Nie w piekarach, tylko w Tarnowskich Górach ciulło. Lightweight. Lichtwage. Grobciu! O mój Boże! Po bożku przeca to już ze 16 lat poszą. Jaki on ma głos. Dzięki bardzo, Grobciu. To już tyle lat. Dziękuję i polecam się na przyszłość. Jakby ktoś się jeszcze nad subem wahał, to wykrzyknik profity powinno wszelkie wahania rozwiać. Błażeś ty mój! Dobra. No i taką klasę sobie kurde zrobiłem. Dobra, to zagrajmy sobie, nie wiem, Search and Destroy. Metaliczny głos jak Stephen Hawking, dokładnie. No i co wy powiecie na ten temat? No tak wiele tutaj powiedzieć nie można raczej, no to tak jakby... Same... Jak to było? Same shit, different day. Tak jakbym to gdzieś już kurde wcześniej widział wszystko. A jak Shisha? Shisha elegancka była. Dobra, weźmiemy pana Torkła. Torkwa, przepraszam. That's a kill. Defend the objectives. Ej, ale ja chciałem inną klasę sobie wziąć, moją zrobioną. Czemu rok co masz na czole piszesz po niemiecku? Mi się wydaje, że tu dużo ludzi nie rozumie po niemiecku. Dlatego ja na przykład mówię po polsku.
Co, źle dopasowałem? Do ramki? Mi się wyglądał mi ok. Dobra, synki, defuzujcie to. Charges defused. No dobrze jest, mi się też wydaje, że jest idealnie. Stay in the zone. We're going round again. Ej, ale jak ja bym chciał... A, tam było change class. Aha, tu już mam te porobione. A gdzie jest ta moja? To jest ta. Eliminate the objective. No i nie wybrało mi jej w końcu. Tak, Grobciu. No tak, w krótkich paru słowach to właśnie tak. Tak to wygląda. A! Apetyt na makaron. No dzisiaj będziemy robić następny makaron. I będzie stream kulinarny znowu. Ten makaron będzie trochę prostszy jak tamten. Tamten też nie był trudny jakiś. I'll talk. Bomb is armed. Ajax wasted. Jak tam kodzik? No kurde, kodzik trochę zmalał. Tego trybu nigdy nie lubiłem. Siema Grybo. Czy polecam zagrać w betę? Znaczy, powiem tak. Polecam zagrać o tyle, żeby sobie każdy mógł wyrobić własne zdanie, a nie patrząc na to jak ja gram. Szczególnie, że jest za darmo. Także jak ktoś chce zmarnować trochę czasu i przestrzeni na dysku, to można. Ale czy polecam w takim sensie, że jest fajna gra? No to nie. No to tak, to nie. Raczej no... Chyba, że ktoś na przykład od bardzo dawna nie kupił żadnego Call of Duty. Chciałby sobie pograć w takiego, jak to się mówi po angielsku, fast-paced FPS-a, no to może właśnie... To może mu się to spodoba. Ale weteranom Call of Duty, którzy są już znużeni tym, co się z tą serią dzieje, a w zasadzie precyzyjniej ujmując, co się z nią nie dzieje, no to raczej polecałbym to ominąć, bo to może nie być jakieś super miłe przeżycie. Enemy down. Enemy UAV above. Tighten by the numbers. Just how we drilled it. Drop. Neutralize the objectives. Ja chcę bombę teraz. Ja mam bombę. Już nie mam bomby, bo już nie żyję. Nie lubię tego trybu. Trzeba zmienić na inny. Bo żeby wydać sprawiedliwy osąd, trzeba ograć wszystkie tryby. W pani domu jest bomba. Charges dropped. Jep, jaki dźwięk w ogóle, jakby mi się lampa w domu szczaskała. One hostile remains. Charge acquired. Wiecie co bym wolał na przykład od tego? Ja bym chciał, żeby z taką grafą odnowili pierwsze Call of Duty, albo drugie. Chociaż od drugiego to się nie bardzo nie różni. Pierwsze. Jakby zrobili z taką grafą pierwsze Call of Duty, to byłbym content, bo to by mi starczyło. A taka zegarowa, czy taka na pilota? Charges defused. Round loss. No cóż. Potężna, niepowetowana strata.
Luszan. Jaki brodarz. Profit shack. That's a kill. Protect the objectives. Dobra, to już to dograjmy do końca, bo to potrwa dosłownie parę minut, także... Enemy RCXD in your AO. A czy da się gdzieś zmienić w sterowaniu? Żeby nie było celowanie na przytrzymanie, tylko... Wiecie, o co mi chodzi. One hostile remains. Żebym kliknął. O, hitmarkery można wyłączyć. Czy mam tu ustawienia na maksa? Tak. Wczoraj oglądałam ekipę z plusem, wyglądało dużo lepiej. To dlatego, że grali na konsolach? Hailstorm detected. Czy to jest jakaś prowokacja? Bo jak tak, to bardzo słaba. Nie wiem, nie umiem tej opcji znaleźć. Nikaj. We're short on time. Fight like you mean it. The bomb has been planted. Nie wiem, może ktoś tam streama miał jakiegoś w Full HD i 20 megach bitrate'u, ale to na pewno na konsoli nie wyglądało lepiej jak tutaj, a to są full detale. A to nasz. Bomb offline. Mercs think twice before trying that again. Ta, rozbroiła. Z rodzinki.pl, Korzuchowska. Good flash. Time back, jumps. A w bronie się też leveluje. O cholera. O cholera. Dobra, za ten tryb to już podziękujemy. To było. Ten heist spróbujmy. To jest coś... Chyba tego jeszcze w Call of Duty nie było, żeby się łapało heist i uciekało z nim. No, znaczy no nie wiem, nie wiem czemu wczoraj jak grali to lepiej wyglądało, nie mam pojęcia. Aha. To tu mamy same pistole. Coś takiego. Siema Bad Boy, jak mi się podoba? Nie podoba mi się. A to on już bierze. Objective is secure. Aha, i on teraz musi... Czy robią się ślady na śniegu? Chyba Exilim. Specjalnie dla ciebie. No nie no. They're running out of lives. To nie jest Battlefield 5, żeby się ślady na śniegu robiły. EKIA. We're securing the objective. Aha, wygraliśmy, okej. Keep up the pressure. Break them down. Mogę do ciebie coś zamówić. No. Tylko żeby to ktoś przyniósł, jak ktoś będzie w domu. Obsolete. Kill.
Capture the objectives. Mogę sobie nakupować dodatków. Wow. Dobra. Czemu? Aha, odliczanie, okej. Typek. A, nie chcę umierać! Enemy has few lives left. Take them out. Biorę kasę. Secure the objective. Kurde, gdzie z nią teraz? Ale uciec. A, One tu tango extraction left. site. Take him out. Secure Aha. the objective. Aha. Pleasure watching you work, crew. No to nie było jakieś mega skomplikowane. No ale to jest przynajmniej coś takiego, czego jeszcze nie było wcześniej w Call of Duty, no to... To aby mogę pochwalić zaś, że to jest świeże. Capture the objective. Czym się Wolfeo? Ja se kupię, kurwa, stać mnie. Chyba wygramy. Hostile Chociaż UAV jeszcze nie wiadomo. detected. No cóż, z plusów mogę na przykład wymienić, że płynnie mi działa. Ale no nie wiem, czy ja tu jestem dobrym wyznacznikiem płynności gier. He's dead. Zed's dead, baby. They're low on lives. Eliminate them. Siema Norox. Ah! Objective secure. Powinno się dać gryźć teraz Lives low. po goleniach. Make 'em count. Jak na konsoli działa trudno, żeby... O, Exilim, byś się zdziwił. Byś się zdziwił. Nie takie, kurde... Nie takie przypadki zna historia. Nie takie przypadki. Chociaż no tu serio, ten silnik, żeby to słabo działało, to trzeba by było zdupić coś konkretnie. Ale na przykład remaster MW1 był technicznie zdupiony tak, że ledwo działał. No. Także... Tu akurat tak, jakbym miał się doszukiwać plusów, no to działa płynnie. We're not done yet. He's done. Dużo opcji modyfikacji broni różnymi rzeczami i w ogóle postaci swojej, klasami, perkami, dodatkami, uzbrojeniem i tak dalej. Capture the objectives. No ten tryb mógłbym zasadniczo zaliczyć in plus, no bo to jest coś takiego, no nie było wcześniej tego w Call of Duty. Nie wywala do pulpitu, działa płynnie, dość stabilnie.
Nie wiem jak na słabszych sprzętach, bo no mówię, to tak się oceniam po sobie, to nie wiem. To trochę słaby jest probierz tego, jak to działa ogólnie. No... I to tak... No nie wiem, no. W ogóle mi się to bardziej w sumie jak z Call of Duty, bo mi się Call of Duty jednak, ja jestem z serią Call of Duty od początku, także mi ona się dalej, jak ja słyszę Call of Duty, to mi się to kojarzy z II wojną, nie? No pomimo, że to od tej II wojny dawno odeszło, a ostatni powrót na chwilę do II wojny nie był zbytnio udany, raczej też dość mocno taki sobie. To mi się bardziej kojarzy w sumie z Titanfallem. No, to jest Titanfall bez tytanów. Ale tak to już powiem wam wyglądało kilka ostatnich Call of Duty. Jak Titanfall bez tytanów właśnie. No... Trochę to właśnie przypomina takie różne darmowe FPS-y, jakie są do pobrania na Steamie. Trochę takiego PlanetSide'a, tylko oczywiście, no, PlanetSide'a. Tutaj gra maksymalnie 12 ludzi na mapie. PlanetSide miał potężny rozmach, ogromne mapy, pojazdy. To tak jakby jest inna skala całkowicie. No, także, tak, no... Nie, Battle Royale nie ma w becie. I też to, że nie ma tutaj tego, nie ma kampanii w ogóle singlowej, tylko jest tryb Battle Royale, no to jest takie dość... To jest dość kontrowersyjna sprawa, można powiedzieć, nie? W sensie, pierwszy raz coś takiego i kurde nie wiem, co wy o tym myślicie. Ja myślę, że no zasadniczo jakby miało być ciulato, to lepiej chyba, żeby nie było faktycznie tego singla, no. Takie moje zdanie. Dobrze, graliśmy w Heista, graliśmy w to. To jeszcze Kontrola nam został i Capture Mosh Pit. A, no i szybko łączy z serwerami dość, no nie ma problemu jakiegoś, szybko znajduje grę, no to też jest dość istotna rzecz, nie? A mapy, no mapy są, nie wiem... Jakieś takie mało przejrzyste mi się wydaje, znaczy strasznie jest dużo takich detali zbędnych całkiem, bo one są statyczne, w sensie ani ich nie idzie ruszyć, ani broń Panie Boże zniszczyć, ani nic z nimi zrobić i to tak trochę tego jest naćpane jakby na siłę i przesadnie. O Jezu, co to za klasę wybrałem ciężką sobie. Ja chciałem tą moją. No i nie wybrałem w końcu jej. O. No widzicie, no jak to wygląda, no. Mogę jeszcze zainteresowanym technikaliami pokazać opcje graficzne. No wyglądają one tak. Full screen 140, zawsze się ustawia trochę mniej. Herca, Full HD, Vertical Sync wyłączony. Można osobno klatki do menu sobie ustawić, fajna funkcja. Very high, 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 on, high, all, high, motion blur off. A może jakbym dał... Bo ten anti-aliasing może to robić takie wrażenie, że to jest takie wszystko rozmyte, może na starym FX AAA będzie lepiej wyglądało. Ostrzej. Bo też tak było w WW2, że na tym filmowym SMAA, czy jak to się tam nazywa, to było strasznie takie wszystko niewyraźne. Takie maślane jakieś takie. Dlaczego się ustawia trochę mniej? Żeby nie dobijało do górnej granicy odświeżania monitora i przez to nie było problemów z FPS-ami. Dlatego lepiej ustawić trochę mniej, na przykład 143 albo 142. Znaczy, uważam, że jeden z powodów, mogę się mylić oczywiście. Znaczy, ja mam taki, mi się wydaje po prostu, że powód dodania Battle Royale'a jest prozaiczny. Bardzo.
Znaczy, chodzi o to po prostu, że jest hype na Battle Royale jeszcze, PUBG, Fortnite i tak dalej. I oni po prostu też chcą coś na tym ugrać. I tyle. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo raczej nikt, kto gra w PUBG ani w Fortnite'a nie powie: wow, to ja teraz zostawiam te gry i będę grał w Battle Royale w Call of Duty, albo nie wiem, czy ktoś by poszedł takim tokiem myślenia, że no, że kupię Call of Duty, bo ma Battle Royale. Raczej jak ktoś lubi Battle Royale, no to gra w PUBG albo w Fortnite'a, no. Tak mi się wydaje. Także nie wiem. Nie wiem. Ci, co im się podobały ostatnie kody, te Advanced Warfare'y i tam... teraz grafika wygląda lepiej z tym FXAA. Nie jest takie to wszystko... Nie jest takie to wszystko rozmyte. No oczywiście daleko od wyglądania jakoś super, nie? Tak, w BF-ie też ma być BR, no każdy chce trochę Są nogi, to jest bardzo istotna rzecz w grach. Także nogi zaliczam in plus. Tu widać jak kłócam i w ogóle. O, można się ślizgać, to też jest fajne. Woda jest słaba. Woda i nogi, najważniejsze rzeczy w grach. O ciul. Znaczy, może być też taki prozaiczny powód, że po prostu nie mieli żadnego pomysłu na kampanię już w tym Call of Duty i stwierdzili: a, to już to sramy, robimy Battle Royale. No. O, nie wiem, co jeszcze mogliby zrobić, żeby się ludziom nie ulało. Co to za... Co to było w ogóle? Jakieś promieniowanie z siebie odpaliłem, ale nie zdążyłem ogarnąć, o co z tym chodzi. No broń niestety tak jak wcześniej brzmi jak pistolety ASG. Pryt odrzutu 0. Typowe Call of Duty. W tej materii również bez zmian. No w Black Opsie pierwszym była super kampania, w dwójce też niezła, a potem już poszło w te takie typowo futurystyczne motywy, co mi się niekoniecznie podoba. No ale to jest kwestia już gustu, nie? Są na pewno ludzie, co takie klimaty właśnie lubią. I ja tak średnio za tym przepadam. Co to robi? W dalszym ciągu nie wiem. Ja bym o wiele chętniej zobaczył już kolejne MW z kapitanem Price'em. Tylko żeby właśnie nie działo się w jakichś tam wyimaginowanych lokacjach z teoretycznej przyszłości science fiction jak to. Tylko żeby raczej działo się gdzieś mniej więcej no w czasach obecnych, nie? Tam gdzieś po MW3, tak żeby były bronie takie jakie faktycznie istnieją i... No. Mam wrażenie, że ten kod jest chujowy, mówisz, Bejriba. No ja się z tobą w dużej części muszę zgodzić. Znaczy, o, może powiem tak. Nie wydaje mi się na przykład, żeby był chujowszy od tych poprzednich. W sensie od Black Opsa 3, od Advanced Warfare,
czy tam Warfighter, nie wiem, ja już serio, mi się to już wszystko miesza. Tego jest za dużo. Recon kill. No... Gorszy chyba nie jest. Got her. Lepiej, żeby była fabuła w kodzie, czy nie? Prevent hostile forces Zależy from taking jaka. our zones. Bo na przykład tutaj to fabuła w takim Black Opsie by mnie nie bardzo interesowała. Jak to by miała być fabuła na przykład w kontynuacji Modern Warfare, no to raczej żeby była, bo to jest tam dość ważna rzecz. Ta fabuła i nasz wąsaty kapitan. Losing Alpha. Bez tego to tak trochę słabo. Znaczy, no jakby MW wydali bez singla, no to by był dramat, myślę. To by się nie udało totalnie. Siema Ravenes. Co ty to miałeś? A, to jest to zwykłe. Aj. Co to jest to promieniowanie? They've taken A. Aha, czyli to mi zabiera życie, ale też wrogom naokoło. Chyba, tak to działa. To jest kontrowersyjny pomysł. Ten kod się dobrze sprzeda? Kod się na pewno dobrze sprzeda. A wiecie, to się sprzedaje w takich nakładach za takie pieniądze, że tam już seryjnie $1 000 000 w te, $1 000 000 w tamte. To już tak... Jakiejś takiej ogromnej różnicy to im chyba nie robi. Da się wspiąć na przykład tu? Niestety nie, ale na skrzyneczkę można. O, można tak. Ile mam wzrostu? 2,20 w spoczynku i 3 metry we wzwodzie. Nie wiem jak to się ma do Call of Duty, ale mam nadzieję, że nasyciłem ciekawość. We're contesting B. Enemy UAV above. We're defending B. They're taking Bravo. We're defending Bravo. Enemy RCXD in your AO. We're contesting B. We're defending B. We're almost out of lives. Marksman, heads down. Hilfe. Enemy has Bravo. Hostiles have overrun Nic all już nie gadam, bo zones. już nie wiem co tu gadać. Tu Hostile już się UAV chyba... circling. Dobra, przerżnęliśmy ostatni tryb do przetestowania. Nawet widzicie, nie jestem jakiś najgorszy, o dziwo. Jakoś tak mi wychodzi. I'm smoke the recruit. Nie być jakiś najgorszy. Pomimo, że takie FPS-y szalone nie grałem od Capture all zones. dłuższego czasu. A nie, jeszcze jedna. Hostile UAV circling. I widzicie, jest walka wręcz, walenie kolbą zamiast noża. Ej, to napiszcie na czacie, co wolicie. 1 nóż, 2 kolba. Ja zawsze wolałem walenie kolbą chyba. W jedynce była kolba, w dwójce była kolba, w trójce była kolba, dopiero w Modern Warfare był nóż. Mi się podoba walka wręcz bardzo w BF-ie. Tam, że te takie takedowny i że taka walka wręcz że fajnie, że można skontrować. To mi się podoba. I fajne były w Call of Duty 3, jak ktoś grał, one było na konsolę i no. Były takie quick time eventy czasem, że się rzucał na ciebie tam, lol, Niemiec i trzeba było wciskać odpowiednie sekwencje klawiszy w odpowiednim momencie We're short i on się tam time. z nim Fight prało. like you mean it.
Call of Duty 3 w ogóle było fajne, szkoda, że na PC-ta nigdy nie wyszło. One było solidne bardzo. I można było grać Polakami. Jedna z nielicznych gier o II wojnie światowej, gdzie można było Polakami grać. Jaki ty masz śmieszny akcent, lubię ten stream, zawsze beka. No to, kurde, kup suba, a nie tak siedzisz jak biedak Polak robak. Widzicie, siedzi na streamie, ale suba nie kupi. Ja nie szanuję takiej postawy. To jest obrzydliwe i to jest niegodne. To na pewno nie jest godne cywilizowanego Europejczyka. Mission failed. Survivors to designated exfil zones. Korzuchowska najlepsza w tym meczu. Fajnie przykożuchowiła. Przykożuszyła. Z grenade launcha. Tylko hajs ci w głowie. Nie, oprócz hajsu jeszcze gołe dupy i woda. To już proszę nie deprecjonować. O! Molto bene, Messere Jondzik. Molto bene, Antonio Facaldo, Antonio Fabrissimo. Dziękuję panu serdecznie. Polecam się na przyszłość. Życzę wszystkiego dobrego i żeby się powodziło w życiu zawodowym oraz prywatnym. No. Będzie dobrze. Witam ponownie. Dobrze, i moi drodzy, został nam ostatni tryb do przetestowania w tym obiektywnym materiale. Mianowicie jest to Capture Mosh Pit. To jest w zasadzie miks. Dwa tryby wchodzą w skład tego. Capture moszny. Śmieszne. Moszna. To mnie bawiło też jak miałem 12 lat. No 12 to już nie. Jak miałem 10. To już było trochę dawno. Ale rozumiem, że kogoś bawi cały czas. Tu coś długo szuka, chyba tu nie ma super chętnych do tego. Na pewno konstrukcja map jest fajniejsza niż w WW2. W WW2 mapy były skonstruowane tak źle, że to się... Jak można było po tylu Call of Duty zrobić tak nieprzemyślane, chaotycznie zaprojektowane, słabe mapy do multi, to muszę przyznać, że to też jest jakieś osiągnięcie. Były po prostu małe, zawsze są małe. Nie dość, że małe, to jeszcze, no po prostu tak miały, no były bez pomyślunku zaprojektowane. Nielogiczne spawny totalnie, no były po prostu, były słabe. Secure the objectives. Hardpoints identified. Hardpoint is secure. Sledgehammer. Sledgehammer wydaje mi się, że zrobił... Sledgehammer chyba zrobił... ta klasa mi się nie podoba. Remastera. We're winning this. Nie mogę teraz edytować. Remastera MW oni chyba robili. Testing hardpoint. Axin, nie pisz proszę z łaski swojej kolorem i z góry dziękuję. Hardpoint contested. A beta jest otwarta od godziny 19. Słabe jak życie bez suba u Niklausa. Coś w tym stylu właśnie. Niegodne. Hardpoint identified. Hostile UAV circling. Hardpoint locked down.
Contesting Wino. hardpoint. Wino, wino, wypij do dna. Wino, wino, każdy zna. Hardpoint lost. Jeszcze tylko 3 godziny i można pykać. Jak te 3 godziny miną, to ja już będę miał dość tego Call of Duty na zawsze. Widzicie, jaka oszczędność czasu? To się po śląsku nazywa szporobliwość. We've lost control. Hostile attack chopper inbound. Ciopa. Hardpoint located. Hostiles have the hardpoint. O! Poraziło mnie... Zostałem bestialsko porażony przez autko na sterowanie. Kurde, ja kiedyś chciałem takie autko na sterowanie, jak byłem mały. Dobrze, że go nie dostałem nigdy. Summa summarum. Hardpoint locked down. Contesting hardpoint. Co w planach po chodzie? Obejrzymy. Attack helicopter ahead. Czemu ten typ nie zginął? Lost the hardpoint. No ja na przykład polecam sobie pobrać tą betę i pograć samemu, bo ja na przykład tak, przed zagraniem w betę byłem pewny, że tego nie kupię. A po zagraniu w betę jestem pewny, że tego nie kupię. Także warto. Profit pro. Taking the lead. Enemy down. Nie, do testów Battle Royale'a chyba nie dadzą. No skoro go tu nie ma, a chyba już następnych testów nie będzie przed premierą, nie? Ale robią się te kule po dziurach. Hardpoint contested. I nawet takie było... A nie, myślałem, że to może jest teselacja, aby... Ale one są płaskie, jak dupa węża. Hardpoint located. Hostiles have the hardpoint. We wrześniu dla preordera będzie. To super. O, a... Zbyt family friendly. Ludzi można zabijać, ale mewę już nie. We're losing the fight. Także, a zobaczymy jak otwarta beta Battlefielda 5. Grałem w tą alfę zamkniętą. Be advised. Jest na YouTubie filmik nawet, jakby ktoś sobie chciał kuknąć. Także będzie dobrym takim, jak to się mówi, papierkiem lakmusowym tego, czy jakieś zmiany się pojawiają w ogóle. In plus, no bo in minus to raczej nie podejrzewałbym. Znaczy akurat ta alfa BF-a była spoko, bo kurde... No bo była stabilna dość, dobrze dość łaziła. No i oprócz tego, że tam ci murzyni biegają i te kobiety w Wehrmachcie, to dużych zastrzeżeń nie mam. Znaczy to jest mega potężny minus dla kogoś, kto ogarnia historię w stopniu minimalnym, aby. A ja niestety się interesuję historią. To mnie to, jak mówił cygan z YouTube'a, bo mnie boli. No. Ale zobaczymy. Nawet jakoś tak tego bardzo w tej alfie nie odczuwałem. Widocznie jakoś bardzo mało ludzi wybierało te żeńskie postacie. Tam chyba snajperki są kobietami. Lol? Co tu za psy biegają? Jak w Huncie. What? Co?
Enemy UAV above. We've taken control. Hostile CUAV detected. No, Pawlos, ale w dalszym ciągu niezbyt realne u Niemców i innych. Hardpoint contested. Co sądzę o Huncie? Point. No, lubię. Enemy UAV Lubię w above. Hunta sobie czasem zagrać. Grałem na kodzie od Patty pożyczonym, w sensie z sharinga, ale teraz wysępiłem własny kod. To będziemy sobie w dwójkę grali. Hostiles have established multiple UAVs. Idzie Hardpoint tu located. wskoczyć. Idzie. Hostiles have captured the hardpoint. Set up, going on. Ale on nie był niedopracowany. No to był taki specjalny pies, wiecie. To był taki kurde... To był super pies. To nie był pies z pierwszej łapanki. W końcu to jest gra, która się dzieje w zaawansowanej przyszłości. To wtedy już takie psy będą. Enemy UAV above. Hardpoint is secure. No, Hunta często uaktualniają, to prawda. Ostatnio jakieś takie karty dodali jak się kończy mecz, takie się wyświetlają. No co chwila coś się tam zmienia, także muszę powiedzieć, że w Hunt jest ok. I optymalizacyjnie też się poprawia. No teraz na tej 1080 to tam powinno iść Hostile lightning strike bez targeting większych active. jakichś problemów. Chociaż ona tam dalej ma trochę takich Hostile lightning strike incoming. kretopsy, tak. Może być, że inspiracja serią Metra, może być. Nigdy nie wiadomo. Ale słabizna. Odwykłem od tych pierdolcowych FPS-ów. Fast paced. Supplies. First come, first served. Don't let them take you down. Don't let them o, burdel, chyba. Znaczy tak czerwono jak w burdlu. Albo jak u mojego kolegi w domu. That's a kill. To są te gry, które ćwiczą tą słynną koordynację oko-ręka, nie? Hardpoint located. Hardpoint is secure. Ciekawe, które gry ćwiczą koordynację ręka-członek. None of you, do your thing. Lost the hardpoint. Mój stream ćwiczy, to bardzo się cieszę. Kurwa, nie zdążyłem tego wyciągnąć, nawet tej super broni jakiejś magicznej. Masz. Gry z serii Sakura. Nie mam pojęcia co to jest. Hardpoint is secure. Hardpoint contested. Ja się takimi świństwami nie interesuję. Hardpoint lost. Recon KIA. Hardpoint located. O, miotacz ognia. Hostiles have captured the hardpoint. Hostile Tego się tu nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Dzięki Basti za followa. Lost the hardpoint. Papi pa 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 po. No i Discuss defeat. that performance later. On wygląda jak ten policjant z Pitbulla, Miami. Any questions? Co to on przypierdzielił? It's a period my ass. Młotym.
to tyle. Jeżeli się rozchodzi o prawda de facto Call of Duty, to it's done. Wszystkie mapy przetestowane, wszystkie tryby przetestowane. Cóż można by tu jeszcze powiedzieć więcej? A odpalę sobie jeszcze deathmatcha raz. No powiem wam, kurde, no. Czas na podsumowanie. Kill confirmed. Można by zaśpiewać, Exercise extreme ale to prejudice. już było. A nie, ja wyjdę i sobie zmienię klasę jeszcze, zrobię własną. Kod lol, no. To jest wyważona opinia. Wydaje mi się na ten temat. Cóż zrobisz? Buta nie zjesz. Aha, nie mam optyki do tego. O Jezus. Dobra. No nic nowego, no. Na froncie bez zmian. Dosłownie prawie chyba żadnych. Oprócz tego, że biegają futurystyczne... O, tej mapy jeszcze nie grałem. Futurystyczne psy biegają. I można skakać po... A skakać po ścianach to już chyba wcześniej szło w kodach. Także to też chyba nie jest jakieś super nowe. No i to tak tyle z mojej opinii profesjonalnej. A on ma tego psa, ten nomad. Team deathmatch. You're outside the wire. Get kinetic. Spróbujemy sobie wbić i tego psa wezwać. To mi w ogóle przypomina, kurde, mapę jakąś Taking the lead. ze starego Black Opsa pierwszego. Ale którą? Ale była taka podobna. We're behind. We have the advantage. Szkoda, że to wszystko w Call of Duty zawsze jest takie... To jest statyczne. Nic z tym totalnie nie idzie zrobić. No nie, przepraszam, w piekarni można było kawę wywrócić, czy tam w ciastkarni. Ej, ale przynajmniej trzeba pochwalić za uczciwość, że trailery faktycznie pokazywały tyle. Że tak to miało wyglądać. Tyle co pokazali w trailerach, to tyle oferuje gra. Jak chodzi o grafikę, jak chodzi o udźwiękowienie, gameplay. Nie można ich posądzić o jakiś o downgrade. Czy ciężko by tu było w ogóle zrobić downgrade'a, nie? Jeszcze bardziej, ale... To już jest inksiość. A! Zginąłem bohatersko na drucie kolczastym. Kurde, dajcie się zabić, bo ja chcę psy sobie zawołać. Ale fajna straż, to pewnie jest ta polska straż, co pomagała Szwedom gasić pożary. A było tak głośno na ten temat.
Co to za bąbelki lecą z tego? Ale bajer. Tego wcześniej nie było. Oj, nie ma niewidzialnej ściany, tylko no po prostu zginę, jak pójdę tam, nie tam, gdzie trzeba. Momentami są takie dziwne jakby spadki FPS-ów. Jakby jakiś memory leak czy coś takiego na tej mapie. Znaczy to tam jeszcze mają dużo czasu na poprawienie tego. O, siema lamp. Jak tam, wróciłeś do domu? Bezpiecznie? Sześć godzin stania. No i tak to jest właśnie, jak się nieprzemyślane podróże robi. Do ilu to gramy jeszcze? To, że wam się nie odpala gra, to jest normalna... O, a to ciekawe. Czyli teraz mnie nie widać. To jest normalna rzecz, bo otwarta beta jest od 19. No nie była lamp przemyślana, bo przemyślana podróż to by było jakbyś sobie wziął na jedną noc, kurde, za 30 zł nocleg. I się nie musiał gonić, se spokojnie się napił i se pobalował z nami i tyle. Znaczy no to jest taki bug, który będzie pewnie poprawiony. Ale ta mapa coś źle działa. Normalnie są jakieś spadki FPS-ów. Takie czuć, jak się patrzy w niektóre miejsca. Ban na becie za wykorzystanie bugów. To by było coś świeżego. Kurde, muszę tego psa mieć. Muszę mieć własnego super kosmicznego psa. A, na tędy nie idzie. Skakanie przyzwyczajenie z Fortnite. Nie, skakanie to jest przyzwyczajenie z gier, jak jeszcze o Fortnite nikt nie słyszał. Z Halo na przykład. Z CS-a. To jest mega wkurwiające do przeciwnika, mnie zawsze strasznie irytowało. Aha, wyszedł hotfix. Znaczy no, ja tam... To nie planuję więcej grać, nie? To... Tam nie potrzebuję go instalować jakoś specjalnie, ale dobrze wiedzieć. Do kogoś, kto dopiero będzie na przykład ogrywał. Ała. Coś mnie... Kurde, i nie zdążyłem dostać psa. Niestety wygraliśmy. No trudno. Bobowicz. O, jaki rozkurwiks. Ruin kill.
No, to teraz już widziałem, jak to się mówi, wszystko. Dobra, podsumowując. Czy będę grał w pełną wersję? Nie. Chyba że będzie jakaś akcja, gdzie zapłacą mi za to kupę pieniędzy. Ale że nie będzie takiej akcji, to nie będę. To jest koniec materiału na YouTubie. Zachęcam do podzielenia się swoimi opiniami pod spodem w komentarzach, zostawienia łapki, wpadania na streamy na Twitch TV Niklaus i do wszystkich innych ważnych mediów linki są poniżej. Dziękuję za uwagę, odmeldowywuję się bez przyjemności. Out.